What's up, guys? Aqui é o Ken e hoje a gente vai falar sobre esse vídeo da Riot. Riot, please, né? League of Legends sobre o meta e além. Ele dá uma explicação sobre o que a Riot está planejando pro futuro e, pelo que eu vi, são notícias boas, né? Então, eu quis ver esse vídeo com vocês e a gente vai analisar cada um dos detalhes sobre esse vídeo e vai falar sobre o que a Riot está planejando, beleza? Uma coisa, gente, eu sempre falei que eu sempre vou ser honesto com vocês, então eu tô criando algo novo exatamente por isso. O YouTube, ele tá com um novo algoritmo onde as pessoas têm que comentar pro vídeo pra frente. Então, a partir de hoje, todo vídeo, a gente vai falar sobre uma palavra que eu vou pedir pra vocês comentarem. É apenas isso. Esse vídeo aqui, a palavra é Riot, ou Riot, como você preferir. É só você ir no comentário e comentar essa palavra. Só isso. Você já vai estar fazendo a sua parte. É basicamente tão importante quanto dar like hoje em dia, ter comentário nos vídeos, e eu não gosto. Eu sempre me esforcei. Sai, gata. Agora não é a hora, gata. Agora não é agora. Eu sempre me esforcei pra tentar fazer que a pessoa comentasse se ela quisesse. Eu não queria ficar forçando o comentário, porque eu acho bem chato, mas infelizmente o YouTube tá assim. Então, por favor, desce aqui embaixo, pode ser agora mesmo já, e comenta Riot lá. Vamos começar a ver o vídeo. Hey everyone, Joe here again on behalf of the League dev team. A lot has happened since the last Riot Please, so today I want to get straight into it and talk about the state of the game. Vamos lá. We know there's been a lot of change over the last few months, from the jungle changes, to how much carry potential an individual player has, to the big shakeup in bot lane. From some of you we've heard excitement about how fresh the game feels, and how much more open the champion pool is now. But from many others we've heard that the rate of change has felt overwhelming, and we've also heard your specific concerns about individual changes. First of all, I want to let you guys know that for the rest of the year, we intend to let things settle and make fewer large changes. I also want to talk through the major changes one by one, so you know where we stand on things. First of all, are we happy with how the jungle changes have landed? Eu acho que tá bom. Overall, we are happy with these changes. Our primary goal here was to reduce how often early lanes were decided by junglers. Based on early gold, XP, and kill participation trends, we do think we achieved this goal. As a secondary benefit, these changes helped drive more interaction between junglers and created room for more early game lane action overall. We also believe the Scuttle Crab objective is in a good spot. Concordo. Important enough to demand attention. Eu acho que o jeito que o que errou não foi a mudança, foi como foi feito. Snowballs one side. As of now, we have no additional big changes planned for the jungle. Pô, se tivesse também, né? How about the state of individual carry potential and overall game pace? Toward the end of last year, we started hearing more and more feedback from you guys that, over time, solo carry potential had been nerfed too hard. After looking into it, we agreed individual agency was too low. Ah, desculpa a and porrada in no March, microfone. made changes to tower and shut down bounty gold in response. These changes accomplished our goal of increasing individual agency. At the same time, the rate of snowballing had increased, and so we've needed to dial that back over time. We've made further changes to the bounty system, reduced gold from early towers, and lengthened the Baron encounter to give more opportunities to contest. Precisa mexer nisso ainda. Todo jogo. É só meu. Comenta aí. Todo jogo meu é snowball. Ou meu time dá snowball ou o time adversário dá snowball. Não entendo isso. Ainda precisa mexer nesse lado. One thing we weren't excited to see was how prevalent gold funneling as a strategy became, especially in pro play. Nossa, gold We've funneling already é made a number terrível. of fixes to address this issue. Are we happy with the Ah, state de of novo, eu bot bati lane? aqui na... Well, we Yeah. are happy that whole new classes are seeing play bot lane. It was not our intention to get there in a way that made marksman non-viable. Ah, cara, We desculpa, eu não know consigo we missed your acreditar nisso. expectations around the role, and we're committed to fixing these issues. Crit ADCs in particular were hit hard, as their power spikes got pushed back. Eu não quero ficar pausando o vídeo toda hora, gente, mas eu preciso falar isso. A estratégia de jogo da Riot sempre foi nerfar algo até o esquecimento para que outras coisas possam entrar no lugar. Então, quando eles dizem que, não, nossa estratégia não era que os AD Carries saíssem do meta, é difícil de acreditar. É difícil de acreditar. Just as the meta shifted toward games being decided more quickly. Over the last few patches, we've been focused on restoring their viability. Sim, isso é verdade. To date, we've shipped individual buffs to Trist, Jinx, Twitch, Varus, and Caitlyn.
we've also buffed crit items like Brawler's Gloves and Storm Razor. And in 8.15, we're doing more work to shift their power up from late game to early and mid game. As we've said in the past, Os jogos têm que ser mais it is a goal rápidos. for us to support more classes in more positions. But we know we can do a better job landing these changes in a less disruptive way. Our goal is not to change the game for change's sake. And if it feels that way to you, chances are it means we haven't done a good enough job with the changes themselves, how we release them, or how we communicated about them. Tudo isso. We acknowledge that introducing this much change in the middle of the season over multiple patches wasn't a successful approach. Sim. Many of you expressed frustration with this clearly, and I want to restate that for the remainder of the year, our plan is to reduce the amount of change overall. Tá, e depois? Please do keep sharing your thoughts around this topic. E depois? They really do influence the decisions we make. Beleza, até o final do ano sem mudanças, mas aí vai ter o começo da season e depois. Alpha game mode we're calling Nexus Blitz. With this mode, we're trying something different. Nexus Blitz isn't a featured game mode. This time we're shooting for something that could last longer and be a permanent addition to League. To support that goal, the way we're building the mode is new too. Rather than shipping Nexus Blitz as a finished game mode, we're putting it out there as an experimental alpha, which means it's basically a big open playtest on the live servers. No invitation needed. Nexus Blitz features a new 5v5 map with 1.5 lanes and a compact jungle designed for duos. Compared to SR, Blitz is meant to have an overall shorter game length, with constant action and unpredictable events that encourage wild Mas team porque fights. esse que é o problema do LoL às vezes pra mim. Não precisa criar um novo modo, arruma o que já tem. Eu gostei do Nexus Blitz, eu achei divertido. That you receive for 4 consecutive kills. Our hope is that this mode is a great choice for when you want to have a quick, lower stress game with your friends. The whole point of how we're developing this mode is to make sure we're onto something you guys are looking for. So let us know what you think. Sabe, tipo, pô, We've heard you when it comes to issues with the vamos client deixa experience. o cara falar, These deixa o cara issues falar. have been a bit difficult to pinpoint. So currently we're adding instrumentation to the client to give us more precise data on how and why these issues manifest. We will fix these issues, and as we make progress, we'll keep you informed. As always, we want to get to as many quality of life changes as we can. After 8 years, we've modernized the in-game cursor. But don't worry, you purists can still use the old cursor if you want. At long last, you can now tell where all those summoner icons you've earned over the years Nossa, é came isso from. que eu realmente queria. And you can see how your Isso CS foi legal. stacks up to other Isso foi legal, players isso foi show on de the new bola. stats page. It's been a while since we updated our mobile app, but recently we added news and notifications. So check it out and let us know what you think. We've kept a number of the improvements to ARAM from the build Concordo. and we've made changes behind the scenes that improve the experience of playing over Wi-Fi. We hope these changes improve your experience with the game. If there are other quality of life features you're interested in, please let us know. Before I go, a quick update on Clash. As you all already know, Clash had major technical issues, and as a result, we had to postpone launch. I've already talked in depth about what went wrong in a dev blog, which we've linked below in case you missed it. We've made some good progress on the technical improvements needed to launch Clash again, and we'll be testing these on PBE in the near future, with broader regional tests toward the end of the year. Once again, we apologize for the delay. We're very eager to get Clash up and running, but want to make sure we've fully addressed the issues. As we head into the final few patches before Worlds, we're looking forward to seeing how the meta settles and what new creative strategies come into favor. We've also got some new content to share soon that's out of this world. That's it for me. As always, thank you guys so much for playing. We'll see you on the Rift, and maybe beyond. Vamos colocar aqui de novo pra tocar, enquanto eu falo um pouquinho sobre tudo isso. Olha, eu acho assim, eu acho que ok, a Riot pisou na bola e fez várias coisas erradas e... Eu até vou fazer ainda, a minha carta Riot ainda tá sendo editada lá pelo Melted, então vai ser lançada ainda, mas... Cara, eu acho que não é mais a hora da gente ficar xingando e reclamando de tudo que acontece pela Riot, embora eu vá fazer isso mais uma vez porque o vídeo já tá sendo produzido faz mais de um mês.
O ponto aqui que eu vejo é... Tá na hora da gente começar a ter tudo organizado, ter tudo arrumado, certo? Começar a arrumar a casa. E o meu medo é que a Riot fala sobre tudo como se fosse, tipo... Pra mim parece, tipo... Tudo como se fosse, tá, daqui a pouco a gente vai resolver. Meu amigo, não dá mais pra te dizer, por exemplo, ah não, vai ficar até o final do ano assim, beleza. E depois? E no ano que vem? Vocês aprenderam com o erro ou vocês acham que a galera vai esquecer depois? Porque vocês não explicaram. Tem coisas como o cliente que tá bugado, e eu não sei se é um problema só no Brasil ou se é um problema mundial, mas o cliente é muito bugado e eles não falaram nada sobre isso. Eu realmente espero que os problemas sejam resolvidos, eu realmente espero que a gente consiga ter o LoL aí por muito, muito tempo, mas ainda acho que tem muita coisa que tem que ser trabalhada. Bom, esse é o vídeo de hoje. Por favor, galera, comenta aí sua opinião, ou então pelo menos desce aqui e comenta Riot. Espero que você tenha gostado do vídeo. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like. Até o próximo vídeo. Falou!